Þessi saga heitir Mummi. Hvers vegna var hann Mummi alltaf svona rólegur og yfirvegaður hvað sem á gekk? Ekki var hægt að segja það sama skapið í honum pappans. Karlinn hafði enga sjálfstjórn. En Mummi líti ekki, lamdi pappans hann, oft. Einu sinni vildi þá upp til að Kálfur losnaði úr stíjunu sinni. Kálfurinn stökk beint út opna fjóstinnar. Fátt kátara en Kálfur sem sleppur úr fjósi eftir langa inniveru. Í vímu nýfengis frelsis hugði kálgreið ekki að sér og stemdi beint í fjósauginn. Karlinn var nú alveg æfur að reiði, hann öskraði og landi út í loftið. Sem betur fór náði hann ekki til kálgreiðsins sem satt nú gersamlega fastur í haugnum. Farð út í fjósauginn strákur, öskraði Karlinn og lemdu kálskrattan með þessari spýtu þá kallan fer upp úr. Hann sagði ýmislegt fleira sem ekki rafandi eftir. Mummi vissi vel að hann gæti sjálfu fengið að kenna á spýtunni ef hann fær ekki strax. Hann sá að eitthvað varð að gera til bjargar skepnunni. Mummi fór, já, óð út í fjósin, að skjálfandi skepnunni. Hann lagði frá sér spýtuna og talaði róandi til kálsa. Lemdu kálskrattan, segi ég, öskraði karlinn. Og ætli þetta gangi ekki bara svona, pappi, svara mummi ofur rólega. En í rauninni er nú hægara sagt en gert að fá rættan kál til að bakka út úr fjósaug. Hægt og hægt tekst mumma að fá kálfin til að mjakast út úr haugnum. En það tók langan tíma. Við komum kálunum að lokum inn í fjós aftur. Hann komst í stíuna sína og mummi fór í fótabað í bæjarlæknum. Mummi hélt áfram vinnu sinni eins og ekkert hefði í skorist. Pabans var eitthvað runnin reiðin. Löngu seinna spurði ég mumma hversna var alltaf svona rólegur og ákveðin hvað sem á gengi. Hann svaraði, hún amma mín sagði alltaf, gjörðu ætið það sem samviskan þín segir þér að sé rétt. Þá myndu öðlast ró í lífinu.